This is Nathan Lewis on Lombard and Newell. 2:52 a.m. Quand je glisse mes mains sur mon corps et que je touche mon sexe, j'invoque le rituel du pécheur. Je convoque son souvenir et je cultive son geste. Le pécheur est dans mon corps une entité qui me remplace, qui subsiste toujours si je disparais. Sa coutume me précède, elle incarne mon origine. Le pécheur est un Dieu, et je ne crois pas, pourtant je pratique sa prière. Je recherche une raison qui me détermine. Je recherche un corps plus ancien que le mien, dans lequel exercer mon audace et ma honte. Quand mes doigts m'inondent des siècles de désir et de transmission, la mémoire du pécheur me traverse. Je reproduis son mouvement, l'assurance qui parcourt ses mains ancestrales guerrières. Alors j'ouvre mon ventre avec les ongles. Je sépare mes cuisses en deux falaises, pour que mon corps accueille le pécheur, le ressac et l'écume. J'appelle une houle, une puissance sans frontières. J'appelle le poids du pécheur. Je souhaite devenir la limite de son âge et de ses audaces. Je désire du pécheur qui me vide de la mer que je porte. Je souhaite que sa lame me déchire, afin que je devienne sa blessure, ouverte sur le monde. Au vent, au courant, au marais. J'ai prié si fort que la haie lumière. Les mains jointes, j'ai sabré mes veilles. J'ai saigné les rivières, les fleuves et l'océan. Puis le pécheur est venu, emporter ma houle loin de son corps, sécher mes larmes et reprendre la mer.